Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Adzukulu akweza kumafika ndipo pali chodziwitsa kuti anyamata athu achipani atithandizire kunyamula mipando 150 kupita kumanda kuti akuluakulu athu akweza kukapeza pokhala. Ndipo adzukulu tiyeni titenge malo athu. Pita mwana ndila akubwera mfuko kuno tipitira kuimba nyimbo mai watsogola ule bila tandana kila soso bakomola Clear the way, clear the way. Clear the way, guys. Asma ndani patikana. Aime basi, aime. Amai, nasutana amai. This one? This one?
Asma choka ni bantu apa mu sultani pun Gente sa pusha sayo assim. mai desembocar Hard. Asma ten anda khala ba udaga saganjira inu asai asta khala santa ba ta jira rap
Sani Wapuri, Afrika President, Abari, Raja Guruwastu, India Tupu, ada dia kita di sana dengan wilayah kiri dan Jogja, di Afrika, harus kita mandiri dengan kita di Apa ada ini? Ini juga asal lucu so. Sabuno, Sugi, juga dimainkan di dalam tiga Soekarno. Ibu Buse, Abusa Kagoga, Modri Kaweta Mwazi Perezi Kuterio, Kuda Bere, Adisogoze Lukongol. Sogoza, Kuda Pengkero, Ibu Kuchemba, Adene Kuku Yonesa, Komba, Adene Korme de Bedati, Asba Bonamo, Mulo Rosa, Buko Juro, Abusa Chikonga, Arjoya Misayu Berkapela Bumbu 340.
Tingiratu asanda birire azukuru tawaganagane biyolinga jabuti bikoza kugeza zose mbosunga ntawe yahayi tabisogolerani inyimbo bakene kubigirira kugira bakene bata kuri mwabo sekamanda mukoza zihiri Senti kumamba, ejifundo
chifundo chake chose inaweza kwera mwamba Mambo yake inalenga igolose tikumwamba chifundo chake chose inaweza kwera mwamba mwamba nangelo ine inaweza kwera mwamba inaweza kwera mwamba nangelo inaweza kwera mwamba nangelo inaweza kwera mwamba Tajima nduma kuchingia kwera kuchambula chifundo chake inaweza kwera mwamba akwenda kwamba amayi mwana bwana wasipira chifundo chake chose inaweza kwera mwamba inaweza kwera mwamba mwamba nangelo inaweza kwera mwamba inaweza kwera mwamba mwamba nangelo inaweza kwera mwamba mwamba nangelo inaweza kwera mwamba nangelo inaweza kwera mwamba nangelo inaweza kwera mwamba mambo yake inalenga igolose tikumwamba chifundo chake chose inaweza kwera mwamba mambo yake inalenga igolose tikumwamba chifundo chake chose inaweza kwera mwamba mwamba nangelo inaweza kwera mwamba Germani akwangu wonse kuno kumanda sikirira ino musoro ndibodi bembe akulu abeneki apa di tida kala pansi kamera musendera di pakare par bene Jamino, ndipo mama yatu. Okay. Dimilirine bangono ninyi moyo, Wesley Mosley, kujango nuru kazukuru watu. Mbali visa, ito msengemo. Jamino, sikukuru, amalizamo nzirejemo, simirira, ndipo kawino, ya busa ndokusangana ni mwale, kuti amalizise ntchito kuno kumanda. Semana moderator, alifoni ya ngoma, mungu wa nulose, Semani mwambili, presidenti, Opuma, ni mai, Opuma, Maule Mose, akale mbalo mwake, monga ananenedwa kuja umuzi. Wapesa tose, kinali kwa nkuja umuzi, ndipo mpafumi kwa mpano, ine sinkamba kosi jaona neno, tafifela roka tose. Ulijaunda, ama chumu stanga,
mmenanga funile ngakhale mwina ulakhala pachintika atubwera numulenga basi kakwe kuno wanalelo mekuta sokofuni kusoma zedi ine kuno yiseka Ambu Yesu anati ine ndine kuuka ndi moyo wokhulupirira ine angakhala amwalira adzakhala ndi moyo ndipo Yesu wamukhala ndi moyo nakhulupirira ine sadzamwalira nthawi yonse sitikatenga kanthu polowa dziko lapansi ndiponso sitikhoza kupita nako kanthu kochoka pano. Yehova anapasa mtumiki wake huyu mbale watu mwana watu koma Yehova watenga lidalisike zina la Yehova koma ndiziwe kuti mombo wanga ali ndi moyo wopeza kutankomera Mulungu wamphamvu yonse kutenganso moyo wa mbale wathuyu ubwere kwa mlengi wake amene anati ndiwe fumbi ndi kufumbiko udzabwerera potero tika thupi lake kumanda kufikira tsiku lijalo mmene wonse okhala m'manda adzamva mawu ake nadzatuluka. Iwo amene anamwalira ali ndi Yesu Khristu nachita chifuniro chake kunga mu moyo wosatha koma iwo anachita chiganizo chosayenda ndi Yesu namachita za mumtima kwawo wochita zoyipa monga izi soneneletu apa chifukwa odalemba kozochepa wina tunekula chinenda Mulungu kochuchulako ayi ndi nalisimbeyo monga izi mitala kuledzera adama chikhololo mpameko pachananena kuti wena tinokuta ife wachuchulafu ni chimwalina lilonse limene ungati uchite iweyo limelo likutengera iwe kutsoka losatha usekakutudia kuti muva chilankhulo chanu kuti mulambeso bwinobwino momwemo wokondedwa popeza kuyembekezera izi chitani changu kuleka chimo lina lililonse kuti mupezeke ndi Yesu Khristu mumtendere opanda banga komanso opanda chilema meva madinene akazombo mawu amene ananena tinawerenga komanso olankhula paja onanena kuti Ambuye Yesu munikhululukire machimo anga munamva mezita akuluakulu ndimalinkuze munthu kanthawi yakulalu mwaliro nena mawu amene aja chisomo chifukwa meko wenga pano utumikibwi bwino komupezeramo pano kochoka mukati kufika meko mawu yonena kuti Ambuye Yesu mundikhululukire ine machimo anga ndi chisomo chenicheni chimene tonse tili pano tizimpempha chauta kuti moyo wotero ndiukhale gawo limodzi la moyo wathu. Mawu amenewa sadayankhidwe ananena koma ine madinene kuti chauta Yesu Khristu adayankha kale pa mtanda adanena kuti lero lomwe lino mudzakhala ndi ine mcha paradise chifukwa chimene amafuna Mulungu kapena Ambuye Yesu chikwaniritsidwe mwa ife mukungogonja kuti ndili pano chimwe khululukireni ndipo moyo umenewo ndi umene chauta aona moyo wa mtengo wapatali n'chifukwa chake pomalizira pake amati imfa ya wokondedwa wake ncha mtengo wake pamaso pa Yehova. Mtengo wake wanu simunini mwambo otere kapena ukhala vinthu vambirimbiri mtengo wapataliwo ndi kuti munthu wewapezeka mchisomo cha Mulungu
ndipo akulandiridwa ndi Yesu Khristu amene anagonjetsa imfa ndi kunena kuti ndili kupita kumwamba kukakonzerani malo ndipo ndidzabwera kudzatenga inu kwa ine ndekha. Dzana lija unabwera udzatenga akazombo panopa tizikhala chelu sikudziwa kulabwerera ndani chimene chocho ndichochisamanda aliyesakhale nacho chidwi. Nyimbo ija imene timayimba 191 vesi loyamba ndilosiliza osogoleraja ntchito yonse yakeyo yatamzi dziko linoli mlendowa fika tupo bogocheza leloli tatemwa kusunga kwanu timusiya mwana wanu tatemwa kusunga kwanu timusiya mwana wanu dotili kufumbile ya mutendele tatemwa kusunga kwanu timusiya mwana wanu tatemwa kusunga kwanu timusiya mwana wanu. Tipemphere. Ambuye chauta inu amene mumadziwa kusunga iwo amene achoka pakati pathu mwa imfa, tili kukuthokozani chifukwa cha moyo wa mtumiki wanu amene thupi lawo lero lalowa m'manda awa. Mulungu wathu, Ambuye wathu, kudzera moyo wawo zaonetsadi kuti he was a real human being amene anakhala ndi onse naonetsa chikhalidwe chanu kwa onse. Lilemekezeke dzina lanu. Tili kuyikiza m'manja mwanu banja lofedwa, amayi, ana, achibale, mafumu, ngakhalenso a president ndi amayi amene tili nawo pompano, maimupira zawo, nduna zonse ndi onse amaulemu ndife tonse. Mutitonthoze chauta poti inu ndiye yankho la moyo wathu. Tikuthokoza chifukwa cha mawu anu amene ndi chenjezo kwa ife tonse kuti tikhale okonzeka popeza kusankha kwa chauta kusiyana ndi malingiriro athu. Tili kukupemphani Mulungu wathu kuti mawuwa mtumiki wanu mwalankhula kudzera mwa iye ndipo wakhala pansi wakhala chete. Koma inu Mzimu Woyera pitirirani kulankhula kwa ife tonse ngakhale pakuchoka pano pakupita kumanyumba kwathu. Tikuthokoza chifukwa cha ntchito yayikulu imene azukulu ayigwira kuno. Muwadalitse. Ndiyo ntchito yoopsa yosautsa koma akutumikira zopanda mphamvu. Mudalitse onse iwo ndi mabanja awo onse. Kwa ife tonse mutithandizire kuumbana kukhala pamodzi m'chiyanjano cha inu Yesu Khristu mwa chikhulupiriro chathu cha Baibulo. Ndipo chisomo cha Mbuye wathu Yesu Khristu, chikondi cha Mulungu Atate, motsogozedwa ndi chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu abale okondedwa kuyambira tsopano kufikira na nthawi za nthawi. Amen. Zikomo kwambiri abusa Dr. Katani chifukwa cha kusiriza chilongosoko cha mwambo wa maliro mwanga mpingo wathu sise mpingo masino tambuya kudaliseni
a president opuma adziko la Malawi komanso ina amene muli president achipani cha Malawi Congress Party komanso akuluakulu onse amene tasonkhana kuperekeza m'bale wathu pamene walowa nyumba ya chiyembekezo tipita straight kuyika nkhata ndipo monga ndinafotokozera kuti tiyamba tayika padera ndipo mu nthawi yoyikika zidzayikidwa mwandondomeko ntchito yonse ikatha monga timachitira nthawi zonse. Atate ndi amayi anyamata ndi atsikana komanso olemekezeka onse ndiwafunse amayi Yosidwa amayi Pamela Kazombo kuti ndiwo amene ayambe kutiyalira nkhata ndipo adza amene atsatire ndi amayi Zelifa Kampala ndipo pambuyopo ana amalemu tayamika madaliso komanso chisomo tiyenda ndi gawo lotere kuyamba kuyika nkhata ndipo tifunse amayi onse amene tanyamula nkhata kuti tikhalire tulende popeza tikachoka gawo limeneli tidzipanikiza ndithu kuti tikhoza kuchita mosunga nthawi. Pepani. Amva bempelo ndiku nama Amina kuwatangizira amayi Zelifa akoza kuwaperekeza pamoja ndithu amalemu tayamika madalisomo akozanso mayandikira ikolwaniyanyamulangata akezetulede ilapemba kale amayi wonse amene mwanyamulangata Iwolungama mtima hapo Wamilanya mulangata sana ayamika madaliso ndi chisomo tiye tiperekekana siyalidwe Fresh flowers, please. Where's the fresh flower? Mama. atandizireni kutakoza kubwerera kumalo ndipo nthawi ino okondedwa mumba onse wa maliro kuno kumanda ndiyo nthawi imene former president komanso amayi adzayala nkhata tipereka njira ndithu kuti akhoza kudutsapo ndipo nkhata zikhalire tulende nkhata za former president komanso amayi Seana tichitira ditani selambu
Pepani kwambiri a president komanso amayi iwo amene adzapitiriza mwambo oyala nkhata a president atayala ndiwo a former vice president Akhumbo Kachali ndipo amene Akhumbo Kachali akufika olemekezeka Honorable Michael Usi nawonso adzatsatira ndipo nthawi ino tifunse a former speaker a vice president ku chipani cha Malawi Congress Party kuti ayale. Ndipo a former SPC Michael Zamba nawonso akhoza kubwera kuti ayaliretu nkhata yawo. A leader of opposition nawonso akutayala kale. Ali Chono chairman olemekezeka Bambo Chilondola. Pamene Bambo Chilondola kufika at Treasurer General at John Paul. Let's go. Pero calmo. Sale. Kati pale Luna Zabuma kaya Azmiri Anduna hapo za kusadilanso. Hapo wameingia Changana Mungu. Ona magolini, ona magolini, ona magolini.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.